Kav li na. Hay lắm. Cá nhiều lắm á. Lam muab ngoob los ngoob li tsis tau lam no. Ui, nhiều quá. Lam muab ngoob pom lam ngoob. Nhiều quá, đủ ăn rồi. Thôi Chính ơi. Chính nó có bắt cá đâu. Ui. Ngoob mệt quá. Ây da. Đánh để vui. Phi tej pem xij kev tsab tsaus muam rau nws na. Thaum ne, phi na. Zeb koim kwv ne na. Koim pa phi na, ngon ne. Koim pa kwv ne na. Ui, duav, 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 duav. Chim nông thao đấy. Ui, con kia to lắm, con kia to lắm đấy. Ui, này to. Một con vào trong đấy rồi đó. Ồ, con đấy là con gì nhỉ? Không phải cá của đâu, cái của này, cá này là gọi là con gì, cá gì nhỉ? Ừ, gọi là cá chuối, nhưng mà cá chuối với cá của nó gọi cùng một con đó mà. Pab kon chắn chứ, ô, pab cá chuối na. Thế cá của à? Ih, pab tsis pab kon này ih. Pab kon, ih, pab kang, pab kon no cá chuối có. Ừ. Ôi, đuổi. Thao. Đuổi, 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 đuổi. Sao không nói được cái con bé bé để ăn cái. Tài cú đó. Tưởng là nhà nó đấy. Vào mà hả? Vừa lấy xong. Tăng đấy. Xem là hai con đấy. Quên là nó chưa xuống hết. Ui. Ôi, đây, đây, đây. Ôi rồi, ba con đấy. Nó chưa xuống hết đâu. Ui, xong tô luôn. Tô luôn. Tế kỷ mất hết, ăn lông mát rồi đấy. Nó kỷ hết lông mệt. Ui, trên nó. Nó kỷ hết lông mệt. Tôi này. Thôi, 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 thôi. Thôi, đuổi, đuổi, đuổi. Anh em ơi. Bắn đi, bắn đi, bắn đi. Thôi, thôi, được rồi. Rồi. Nhiều lắm rồi. Đuổi, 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 đuổi. Đi đi. Ôi, con to như thế này này. Con này là gọi là con gì này? Cá chuối cũng không phải cá chuối. Cá của cũng không phải là cá của. Cá của cũng không phải là cá của, cá chuối cũng không phải cá chuối này. Đi về đây chứ. À, nó có điều thế. Ôi, chụp mà nghe. Đi về đi. Ôi giời. Đi về đi, đi.